Эдэр талааннар кутталы утары. Бүгүн Дьокуускайга «Юные таланты за безопасность» алтыс республикатааҕы фестиваль ыытыллар. Бу тэрээһини сыллата ыксаллаах быһыыга-майгыга министерство Саха сиринээҕи салаата тэрийэр. Быйылгы фестиваль министерство төрүттэммитэ 25 сылыгар ананна, бу сырыыга сүрүн тиэмэнэн баһаар буолла. Онон кыттааччылар баһаары утары үлэҕэ бэйэ дьүһүйүүлэрин, манна сыһыаннаах ырыаны-хоһоону толордулар. Фестивальга оскуола саастаах оҕолор кытталлар, кыайыылаахтар Уһук Илиҥҥэ, онтон салгыы Бүтүн Россиятааҕы конкурска талыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сылга Саха сирэ Россиятааҕы таһымнаах күрэххэ бириистээх миэстэҕэ тиксэн турар. Фестивальга быйыл аан бастакытын музыка үрдүк оскуолатын хамаандата эмиэ кыттар. 14 оҕону аҕаллыбыт. Биһиги маннык улахан мероприятияҕа бастакытын кыттабыт. Манна буолан 9 саастарыттан 14 саастарыгар оҕолор бааллар. Бу оҕолор бары араас отделениеҕа үөрэнэллэр. Скрипачкалар бааллар, турбаҕа оонньооччулар бааллар, уонна фортепианоҕа эмиэ оонньооччулар бары бааллар. Мунньустан турабыт. Биһи буолана агит бригада диэн бэлэмнээтибит. Манна оҕолор хоһооннорун ааҕыахтара, үҥкүүлүөхтэрэ, ыллыахтара, тугу хатыыларын көрдөрө хатыахпыт уонна биһиги оскуолабыт чиэһин көмүскүөхпүт. Бу мероприятие оҕолорго баһар буоллаҕын бэлэмниир. Мин тох хип-хом күлүүн уонна тох ыллыбыт.